Өскемен қаласы әкімдігінің номер 24-ші орта мектебінде Садықова Аида 5-ші Б-В сыныптарында 3 апталық практикадан өтті. Практика барысында жаңартылған оқу бағдарламасына сай сабақ берді. Сабағын өте тиянақты, оқыпты, талапқа сай өткізе білді. Оқушылармен тез тіл табысып, Аида өзінің сабағында балаларды өзіне қарата білді және жаңартылған бағдарламаға сай оқушыларға сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін арттырып, мұғалім жетекші рөл атқаратындай тапсырма беріп, оқушыларды жетелеп отырды. Жалпы Аидаға келетін болсақ, оқушылармен өте жақсы тіл табысып, оларды өзіне бауыратып, сабақты қызықты өткізуге тырыса білді. Енді мен Аиданы келешекте өте мықты, сондай бір жаңағы ізденімпаз, жаңашыл ұстаз шығады деп сенімді түрде айта аламын.